join dengan Rama Putra Nugraha Gaming. Hari ini kita bakal main Minecraft parkour. Parkour dari mana coba? Dari kamu. Saya ini pakai NCP Master. Tahu nggak? Lamanya Nanti. Wow, banyak sekali villager di sini. iya dah hiu. Saya pakai NCP Master ngecitnya. Survivalin dulu, survivalin. Aku Dan di sini saya ada pesawat. Gila. nostalgia. Ini Hiu caranya nanti taruh di mana sih? crab. Terusnya tuh. Terus apa ya? Nggak bisa guys. Di sini nggak bisa guys. Dipencet nggak bisa. Apa di air? Kalau di air juga nggak bisa guys. Tuh. Coba ini hiu. Hiu. Juga tuh nggak bisa ya guys. Ini kantong tinta sih Nanti buat biruin ngitemin air, kamu nggak tahu. TikTok. Hapus guys. Guys. Di Guys, sini gua punya namanya itu. Tuh lihat nggak? Lihat enggak? Kapal pesiar. Terus ya di sini ada benderanya laba-laba. benderanya tuh laba-laba. Bisa gerak. Hati crab. Coba. Terusnya gue tuh ngecitnya tuh apa ya? Kita bakal coba telur zombie yang baru. Salah. Kecil. Apa ini aja? Ini beruang kutub. Burung kutub. Wah, apa ini? Ternyata bukan beruang kutub. Apa sih itu? Coba ulangin lagi boleh ya? Paus. Paus. Nggak apa-apa. Wow. Kita punya paus di sini ya, guys. Ya, Ram. Apa tuh yang mati? Wow, Dimakan. Apa yang terjadi? Bentar guys. Kita lakukan dulu guys. Parkour aja coba. Parkour nggak bisa anjay. Kamu nggak bisa parkour apa? Bisa. Parkour. Wah. Pantun. Saya bisa benang kayak gini nih guys. Gue nih bisa kayak gini. Ya ampun. Bukan kayak gitu kan? Kacau. Pencet 2 kali. Nah, bisa kayak gitu guys. Ya tuh, bisa nggak kalian guys? Kalau komen di bawah ya guys. Kalian versi apa? Kita mah versi nggak tahu. Jangan lupa like dan subscribe. Kalau Bilangnya aja ya dulu. segini aja. Kalau kamu tidak suka, dadah.